ukuthi I'm a doctor. Umfundisi akaboni ukuthi I'm a lawyer. Umfundisi, no. Abaningi benu basibonile le story esitrendayo, ngiyacabanga ku WhatsApp, social media. Omunye umfo uyihambela ngemoto yakhe uma enkonzweni, thola omunye usisi uyasebenza nabasebenzayo. Lo mfo ngiyabona uyamzwela uChem arame skepsel, uyamkhipha, uyambuza ukuthi uyathanda yini ukuthola umsebenzi or uyafuna ukuthi amnikeze i-business card yakhe. You know the story, yeah. Now uma lo dade, to cut the long story short, ngingaze ngiphambanise nama details akhona, uma lo mfo eqeda ukumnikeza lo dade i-business card, uthi nadade, "Nami iza ngikunikeze yami i-business card." Uya kule Mercedes Benz, uthi, "Imoto yakho le." Iyayikhipha i-business card, uwe lo, because abantu basabacabanga ukuthi enkonzweni kusebenza abantu abanganalutho. I-mentality yethu abantu abamnyama ithi uma ufanele esontweni, it's because awunanix. Uqinisile wena mntu. Mina ngangicabanga into ewesi, ngiyexolisa futhi, ngangicabanga ukuthi esontweni noma enkonzweni kuya abantu abangazi, kuya la mantombazane angashelwa, kuya labantu abangazi ukuthi fanele benzeni ngesikhathi sabo. That's what I thought. And now uNkulunkulu uyasisiza, kungena abantu abahle enkonzweni abamthandayo uNkulunkulu, and kungena abantu abayaziyo i-purpose ngempilo yabo. And so bazalwane, namhlanje I want ukuthi si-understand ukuthi uNkulunkulu has called us ukuthi sifinyelele lapho. Umama womfundisi walelo sonto is the chief administrator, and baza kuye, kuzabe nabantu abamnyama with a smile, bayagijima, bafuna i-approval from her. Uyabuza ukuthi will they do that in the township? No, they wouldn't. Do you want to be successful, bazalwane? Ngicela nizwe umkhulu wenu ukuthi uthini namhlanje. It is not your degree ekwenza ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Uthi lo dade, "No, I'm a child of God. Mangifika la ngiwumntwana kaNkulunkulu." Udiscoverile ukuthi yile nto engiyenzayo, but more than it, udiscover ukuthi I'm just a simple child of God. Akufanelanga ukuthi uma inkonzo iqala ngo-10 ngithi ake bacule kuqala, bazosolo bathi dance. Oh bazalwane, siye CRC noma mfundisi, abajayiva abantu abamnyama nhlanhla, they jump this sky high. Then uyabuza ukuthi why elokishini, because nathi sinayo indlela ye-rhythm yethu: udeka itafula phambi kwezitha zami, ngidle. But then you go to town, the same guy or jump this way, ba, ba, ba. Then mina ngibheke ngithi, what's happening? Can we be free from mentality yoyabas and become children of God and say, "Ubuthelezi, umamfundisi, black as they are, I will uphold them, I will respect them, I will work with them, ngizohamba nabo," because these are people engazi ukuthi uNkulunkulu has anointed them? Amen. You see, let me tell you bazalwane, uma wana ecela umntwana, belokhu ezicelela, but the day akhuluma nompriest, things changed empilweni yakhe, because the priest said kuye, "Akwenzeke kuwe njengokukhuleka kwakho." Kunezwe fanele liphume kubamfundisi, kunezwe fanele liphume kumfundisi, kunezwe fanele liphume kuyena: "Akwenzeke kuwe njengokusho kwakho." Israel. Nkosi yami. Again. Amen. Nikhona bazalwane? Yes. Isikhathi sami sesiphelile, but I wanted bazalwane to talk about the last three things. Kuno Elisha, kuno Elijah. Uma siwafunda lama verses ku First Kings siswa chapter 19, uNkulunkulu uyamtshela uElijah ukuthi hambe uyogcoba inkosi yase-Aram, ugcobe inkosi yakwa-Israel. After mesmerize u-Israel wonke, athi ngeke line, naseSamaria ngeke line for 3.5 years until I say so. And uthi uNkulunkulu uhamba-ke manje uyogcoba-ke no-Elisha. Nikhona, bazalwane? Yes. Uyadlula u-Elijah. Can you say Elijah? Elijah. Uthola u-Elisha uyasebenza, and u-Elijah knows already ukuthi there's something here, man. Hallelujah. My God. The sad man already, uNkulunkulu akasukanga wetshela uElisha ukuthi wena ngizokwenza this. No, because uNkulunkulu is a God of protocol. And uNkulunkulu knew exactly ukuthi I cannot make uElisha undermine uElijah. Kunabantu abafuna ukutshela oElijah kona babo Elisha ukuthi yini lento efanele yenziwe uElijah, and uElijah abe intimidated ngoba ngazi ukuthi uElisha is good in the spiritual, but akuhambi ngaleyo ndlela, and imali akufanelanga ukuthi ikwenze ucabanga ukuthi you are an Elijah over uElijah. Nihamba nami, bazalwane? Ngiyagcina phela, nisahamba nami? Yeah. Ake sikhulumela u-2019 okuba connected kumfundisi nokuthi udiscover what are you here for. And that is going to take you some places. Now uma edlula, enzani, bazalwane? Edlula. Edlula, uyazi ukuthi nami lo muntu uNkulunkulu angithume kuye. Uthatha ingubo yakhe. Hey, my God, wenzani, bazalwane? Uthatha ingubo yakhe. Uthatha ingubo yakhe. Unganyatha le bhashi lami, but you don't know ukuthi uNkulunkulu ungeze ini. And it's not many a times la anginikeza khona ebhantshini, anganikeza esadukwini, anganikeza ezwini, anginikeza anything. That's why uNkulunkulu akusiyo uNkulunkulu wendlela eyodwa. Thank God ukuthi uSamson washaya amaPhilistine ngejaw yani yedonki. What did he do, bazalwane? He threw the jaw away because wayazi ukuthi uma ngaliphatha, uma ngaliphatha, Eish. lizogcina lisemakethe. Samson's jawbone of miracles. Le lo mhlatho wembongolo lo ugcwele isimangaliso. Uma uthatha wona, fana, uzoba ne gold disc, DVD, whatever. No, wayilahle. Why? Because you see, the jaw ibizomlimaza uSamson. Abezobheka yona, angabheki yena. That's why uNkulunkulu angasiyo uNkulunkulu wemethod eyodwa. Ufuna ukuthi uze kuye to know ukuthi what is there for me today. That is why athi ngenza into entsha every day. Nihamba nami, sibazalwane? Now uyalahlela ibhantshi lakhe ku-Elisha. Elisha ufile into angakaze ayizwe empilweni yakhe, uthi kukhona into engenwe yiyo. Usuka lapho ushiya iy'nkabi zakhe, ushiya ikhuba lakhe, ubesebenza ensimini, uyamlandela. Uthi u-Elijah, musa ukungilandela wena. Uthi Elisha, ngike ngathintwa mina, kodwa ngikaze ngithintwe ngizwe ngale ndlela. Uthi ngike ngathintwa, kodwa ngithe uma ngithintwa yile bhansi lakho, ngezwa yonke into iwa, kuqala into entsha empilweni yami. Uthi, I'm not going to leave you. Uthi ngiyeke wena wami. Uthi no, ngihamba nawe. Abantu bayacula bathi, bhuti, ngihamba nawe. Bathi awazi ukuthi uyaphi, mara ufuna ukuhamba. But Elisha knew ukuthi this is a different man. Ungahambe ungalandeli wonke umuntu. No, umuntu ofanele ukuthi uhambe naye. And uNkulunkulu ukulethe la because ukulethe kunene because he knows umuntu ofanele uhambe naye. Are you with me, bazalwane? Amen. Now, Amen. uthi uElisha asihambe ibangana phumani. Uthi, Nkosi yami, ngicela ukuthi ungivumele ukuthi lento esengiyamukele manje ngihlale nayo. Ngicela ukuthi ngibuyele ekhaya, ngicela ukuyohlaba leza nkomo ebenginazo. Ngicela ukuthi ngiyobhidliza lela joko ekade nginalo, ebekade ngisebenza ngalo, because angifuni ngithi uma ngihamba nawe ngibe ngicabanga emuva. Ngicela ukunqamula yonke into engangenza ukuthi ngikhumbule emuva. Ngicela ukuthi namhlanje sizongena ku-2019, uma kambe uthintiwe isandla sika-Elijah okhona kule ndawo, zonke izinto ebezingacabangisa ukuthi ubuyele emuva zinqanyulwe. Ibhayibheli lithi wahlaba, wabiza abantu badla, wathi manje ayisekho into ezongenza ukuthi ngibuyele la ngivela khona. Nakufa ngeke kwenza ukuthi ngibuyele emuva, nakuswela angeke kungenza ukuthi ngibuyele emuva. Mina ngihamba naye u-Elijah. Wathi Elijah, ungasabuyi. Wathi ngihamba nawe. Amen. Wahamba naye. The first thing ayenza u-Elijah unqamula his past. The next thing ayenza u-Elijah engifuna ukuthi siyenze, bazalwane, it was to commit to the purpose and the vision of the house. Wasimisela u-Elisha, wathi noma kwenzakalani, le ndoda ayikwazi ukuhamba nayo yonke lento. Ukhuluma kahle umfundisi uMiles Monroe, uthi kunabantu abasemathuneni abafa nezinto zingakakhishwa, kunabantu abahlezi ney'ncwadi, abalele ney'ncwadi emathuneni. Abanye balele because nobody challenged them. There's a man of God, uma ungakwazi kuyi-challenge, out of you can come books that were never written. Out of you can come healing that was never experienced. Now, yini into eyenzakalayo? Commit to the vision of the house. Number three, for you ukukhula in the purpose uNkulunkulu anayo ngempilo yakho, ungavilaphi ukufunda. Don't be lazy to learn. Amen. Amen. Don't be lazy ukuthi uzinikele emsebenzini kaNkulunkulu. I have seen abantu bazinikele emsebenzini kaNkulunkulu. Kunenye intombazane, umkami ehlala ikhalela njalo. Khalela njalo. Inekhono, ngiyacela baba. Inekhono. But ikhono lale ntombazane leli, because unokudoja doja. Doja ukunikela, akafuni ukunikela. Akafuni ukukhipha kweshumi. Akafuni nje usishayazi. Uyasithanda yena. Mara no, uthanda mina noma mfundisi. But it's lip service. No, lip service. I-commitment yokusithanda ayibonakali. One day uma mfundisi nomunye usisi bakhuluma naye, but why do you waste your time kuleya ndawo la usebenza khona? You can cook, you can do this and you can do that. And they said, "Let's pray for you." I think I'm getting the story correct. "Let's pray for you." And bazalwane, mysteriously uyakhishwa emsebenzini. When a mysterious thing happens in your life and wazi ukuthi you are in the right platform with God, ngicela ukuthi ungakhali, but say, "Nkulunkulu, yini lento engcono ofuna ukunikeza yona?" Ungahamba utshela abantu, "Namanje ngixoshiwe emsebenzini, angazi nokuthi ngixoshelweni mina metithe." No, don't complain about that. Begin to say, "Nkulunkulu, what's there for me? What's there for me?" Now, bazalwane, lalela, lo sisi, sengivala, bazalwane, sengivala, sengivala. Praise God. Lo sisi lo aqale kancane kancane enze catering, kancane kancane enze catering, and ngelinye ilanga uyaqala manje sekaba committed in the things of God. Not fully, uyaqala ba committed. And bazalwane, she cleans it. Thina sihlala egcwele khona imayini emalahleni. Amen. Aclinche i-deal, i-tender yokuthi uzopheka breakfast, supper, breakfast, lunch, ne? Yeah. And so, bazalwane, kuye ngonyaka wesibili, same thing eyenzeka kulo mfana lo yenzeke nakuye. Bambiza, bathi, "Wazala, sizwile ukuthi ufuna ukwenza i-restaurant kwakho, and this is the money we want to give you." Ukuze uthenge itofu, hayi zasemayini bazalwane. No, angikhulumi ngento yasemayini. Ngikhuluma ngento yasendlini ya. Noma sayeke lo msebenzi, still uzosala nazo lezi zinto. Now, bazalwane, let me tell you, ningafuni umahalayi mahalayi. Commit in the purpose uNkulunkulu akuzele yona. And once you commit, uNkulunkulu is going to bless you. Let me close, bazalwane. Now, today kune-restaurant yakhe. Uthi umamfundisi uma mvakashele the other day, because kwesinye isikhathi siyamcela ukuthi asenzele ukudla, asenzele bazalwane, praise, especially uma sibhizi kakhulu. So ubuyisela izitsha umamfundisi wakhe. Uthi, hey, yazi ngihlezi nalo mzalwane, asikwazi ukukhuluma siqede inkulumo kungangenanga i-order. Hayi lasemayini, usebenza two emayini right now, kungena ama-order left, right and center. Now what is happening, bazalwane? What is happening is that she was prepared to learn and follow the Elijah of the house. Akasiwumfundisi, but she is there ukwenza sure ukuthi the kingdom purpose ye Better Hope Tabernacle iyenzeka. Akafuni ukuthi kucelwe, praise God. Uyafuna bazalwane, nathi besinayo i-Thanksgiving last week enkonzweni masinayo, but asibongele kumfundisi bazalwane, simuphe phela, sikwazi ukumbonga nje ngomlomo. Amen. Enye intombazane yavele yathi intithi phesi bazalwane, ithi intombazane nini uyithatha phi balingaka umuntu oyi-one bazalwane, more than R20,000 right at church wasn't. You see, you've got to go. It doesn't take overnight. It's not overnight, but it will take you. Mfundisi Mthelesi, ngicela ukuthi ngikhulume nabazalwane nabazukulu bami, ngithi kubo, the anointing ekhona phezu kwakho nomama, the anointing ekhona phezu kanene, it is an anointing that will take them from where they are to a better level. Uma kuthathe 1.5 years to be where you are, it will never take them isikhathi eside to do what God has called them to do. They might not be pastors, but whatever abayenzayo, they will do it ukuze ba-advance the kingdom of God. Let me bless you, bazalwane. May uNkulunkulu womusa wonke, Thank you, Jesus. may the God ongakwazi ukuqamba amanga, may uNkulunkulu owenzela bonke abantu okuhle, may uNkulunkulu obusisa abantu anibusise nani bazalwane. May uNkulunkulu azambule empilweni yenu emakhaya. May uNkulunkulu anenze ukuthi ni-discover that enikhona ukuyenza emhlabeni. May it never take you 10 years ukuthi udiscover lento uNkulunkulu akubizele yona ukuthi uyenze. May uNkulunkulu anciphise isikhathi of discovering where you're going. May wisdom be upon you. May tenacity ihlale upon your life. May.